quelques secondes, cette épreuve réservée aux cavalières de la Feijentrie. Et c'est parti donc pour cette troisième épreuve. Un bon départ pour Kumbaya à l'extérieur. Keep Walking pour l'instant, qui semble avoir le meilleur à l'extérieur. On arrive avec Drug Squad, juste derrière Zip It, qui est quelque peu sollicité. Donc Keep Walking, Zip It, Drug Squad à l'extérieur, Made of Money. Ensuite Kumbaya. De leur sillage, on retrouve Ruler of My Heart. Alors qu'on entame la descente au tombeau malarctique. Avec toujours le numéro 2 qui a l'avantage, c'est Keep Walking avec à son extérieur le numéro 6, Zip It. On l'entend aussi à son extérieur en troisième position, c'est Made of Money avec Brit Weber en selle. Pour l'instant, en quatrième position, qui est plutôt côté corps, la casaque jaune de Dog Squad avec aussi à l'extérieur la toque rouge de Ruler of My Heart. Pour l'instant, nous sommes dernier avec Fort Noble. Alors qu'on va accrocher la roue du gouvernement dans quelques foulées avec toujours Keep Walking qui a le meilleur devant Zip It qui est condamné à l'extérieur de Made of Money qui attend son heure. Kumbaya est quatrième à l'extérieur. Les deux chevaux de l'écurie Paul Focune, à savoir Drug Squad, Ruler of My Heart, Fort Noble qui tente de recoller. Gymnase semble avoir du mal. Alors que Keep Walking a toujours l'avantage à 300 mètres de l'arrivée avec une deuxième position pour Berit Weber et Made of Money qui a beaucoup de ressources. Troisième place pour le numéro 6, Zip It. Quatrième position actuellement pour le numéro 3, Kumbaya avec toujours Keep Walking qui a l'avantage. Le numéro 2 face au numéro 1, Made of Money. On revient de l'extérieur avec le numéro 5, Fort Noble avec toujours Keep Walking qui a l'avantage. Le numéro 2, Keep Walking face à Made of Money. Keep Walking qui va s'imposer. Deuxième place pour le numéro 1, Made of Money. Troisième place pour Fort Noble, le numéro 5. Keep Walking qui s'impose dans cette troisième épreuve et la victoire de l'Italienne Jessica Marcialis.